Аллагьасда аскӀоб бищунго квешав чи, гьев чи вугила من تركه الناس اتقاء شره, гӀадамаз жиндир квешлъиялдаса хӀинкъун, гӀадамал жиндаса рикӀкӀалъулев, гӀадамаз жив толев чи, гьев вугила бищунго квешав чи абун. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ТӀадегӀанав Аллагьасул салат-салам лъеги нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Аллагьас жив бищун хира гьавурав, цинги бищунго жив камил гьавурав, кинабниги рахъалъан, сифат-сураталъул рахъалъан, гьединго берцинал тӀабигӀатазул рахъалъан. ТӀабигӀат берцинлъиялъ исламалда жаниб хасаб бакӀ ккола, жиб цӀакъ кӀвар цӀикӀкӀараб жо ккола. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀакъ гӀемер гьарулаанила: «اللهم كما أحسنت خلقي فحسن خلقي». Я Аллагь, дуца дир сипат-сурат, тӀабигӀат берцин гьабураб гӀадинан, дир тӀабигӀатги берцин гьабе абун. Гьединго цоги Муслимица бицараб хӀадисалда буго: «واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت». Я Аллагь, дун берцинал тӀабигӀатазде тӀовитӀе, гьел гьаризе дун тӀаме, гьел гьаризе дида малъе, цинги гьезде тӀовитӀуларо дуца гурого абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел камилал сифатал, берцинал тӀабигӀатал, гьезул бицун хӀал кӀоларо, щайгурелъул, гьесул камиллъиялъул, гьесул тӀадегӀанлъиялъул, цинги нилъеда бицун хӀал кӀоларелъул. Щайгурелъул ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم، وإنك لعلى خلق عظيم», мун цӀакъ тӀадегӀанал сифатазда вуго абун. Аллагьас жинцаго гьединан сифат гьабулеб бугелъул, нилъеда чиясда гьеб бицун, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀорхъичӀун хӀал кӀоларо. Гьанже тӀабигӀат берцинлъин абураб жо, гьеб жо буго нафсалъул свойство, способность. Гьеб свойство, способность жиндилъ бугев чиясе цӀакъ бигьалъулел берцинал лъикӀал пишаби гьаризе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «إن الله تعالى بعثني بتمام مكارم الأخلاق». ТӀадегӀанав Аллагьас жив витӀана халкъалде, цинги киналниги тӀадегӀанал берцинал сифаталгун. «وكمال محاسن الأفعال», гьединго камилал берцинал пишабигун. То есть гьел тӀабигӀатал рихьизе гьаризе ва берцинал пишаби гьаризе. Гьединго цогидаб хӀадисалдаги абулеб буго: «بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», дун витӀана берцинал тӀабигӀатал камил гьаризе абун. Ай гӀадамазда бихьизаризе гьел бищунго тӀадегӀанал берцинал сифатал. ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀабигӀаталъул хӀакъалъулъ: «كان خلقه القرآن», гьесул тӀабигӀат Къуръан букӀана абун. Гьесаб Къуръаналъул магӀнаби лъугӀун кколареб гӀадинан, гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, берцинал сифатазул, гьесул камиллъиялъул рагӀа-ракьанде щвей тӀадегӀанлъи гьеб бицун хӀал кӀоларила. Гьанже гьеб берцинал тӀабигӀатазул хӀакъалъулъ бицунаго, гьелъул бищун тӀоцебесеб бакӀалда абизе бегьула аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀакълуялъул камиллъиялъул. Щайгурелъул берцинал тӀабигӀаталги тӀалаб гьабизеги, квешал пишаби тезеги хӀал кӀоларелъул камилаб гӀакълу гьечӀунани. Гьесул гӀакълуялъул хӀакъалъулъ Вагьб ибну Мунаббигьица абулеб буго, гьев вукӀана жив табигӀинав заманалъ вукӀарав ягьудияв вуго, жиндица хадув ислам босарав. Ягьудиязул гӀалимчи кколав. Гьес абулеб буго, жиндица цӀаланила цере рукӀарал чагӀазул 70 гӀадаб тӀехь, гьеб щибаб тӀахьида хъван букӀанила ахирзаманаялъул аварагасул букӀине буго кӀудияб гӀакълу абун. Ай, гьесул гӀакълуги цогидазул гӀакълуги данде ккунани, гьесул гӀакълу 99 бутӀа, цогидал хутӀаразул гӀакълу цо бутӀа буго абун. Гьесул гӀакълуялъул пикру гьабунани, гьеб нилъеда бичӀчӀула, гьол заманалъ рукӀарал гӀарабиязул, жал гӀахьул гӀарабиян абун жидеда абулел, цинги жал вахӀшиял, жидер тӀабигӀат цӀакъ хъачӀал, гьединаллъун рукӀарал гьел чагӀазе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураб тарбия, гьес гьел хьихьараб къагӀида, гьезда малъараб сабру, гьелъул хӀасилалда жидеца жал аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъарал, гьесда сверун лъугьарал, цинги гьев цӀунараллъун лъугьарал, цинги жидерго агьлуги тун, жидерго ватӀанги тун, гьесда цадахъ рачӀун гьев цӀунарал, гьесие гӀоло жидеца рухӀал кьолеллъун жал лъугьарал. Гьеб жоялда тӀад ургъанани нилъеда бичӀчӀула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀакълуялъул камиллъи, гьеб гӀакълуялъ, гьеб камиллъиялъ гьададиналлъун рукӀарал гьадал хъачӀал гӀарабиязул хӀасил кинаб ккарабали. Гьададинал хириял асхӀабзабилъун жал хӀасилалда лъугьин. Цинги гьебги кинанха, гьебги жиб цебеккун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, я цогиясухъе ун цӀаличӀого, малъичӀого, я тӀухьдул цӀаличӀого, Аллагьас гьесулъ гьитӀинаб къоялдасан гьесулъ бижун гьеб гӀакълу. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьел тӀадегӀанал сифатаздасан ккола гьесул хӀалимлъи, цинги гьев тӀаса лъугьин жиндида рецӀел босизе кӀолеб букӀунгун цадахъ. Гьес сабру гьаби гьесие бокьулареб жо гьабидал. Гьесул сабруялъулги хӀалимлъиялъулги гӀемерал мисалал руго. Гьесдехун хъачӀлъи бихьизабурал кафурзабаздехун, цинги мунафикъзабаздехун гьес гьабураб. Цинги доб УхӀудалъул гъазаваталда гьесда гьесул ца бекидал, цинги гьурмада ругъун лъедал гьесдаса би бакидал, гьев жо захӀмалъун асхӀабзабаз абидал, гьезие квешаб дугӀа гьабулеб анищ дуца, я авараг, абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьес данде абунила: «إني لم أبعث لعانا», рахӀматалдасан вачахъулевлъун, гӀадамал рикӀкӀад гьавулевлъун витӀун гьечӀо дун, «ولكن بعثت داعيا ورحمة», кинниги дун витӀун вуго Аллагьасде ахӀулевлъун, цинги рахӀматлъун абун. «اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون», я Аллагь, гьезда тӀаса лъугьа, гьезда лъалеб бичӀчӀулеб гьечӀо абун. Цогидаб риваяталда буго: «اهد قومي», гьеб дир къавм битӀараб нухде тӀобитӀе абун. Кинниги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасул амруялда хъатӀулеб иш ккедал, цинги гьеб бакӀалда ццинги бахъунарила. Амма жиндирго нафсалда хъатӀулеб жо бугонани, гьениб гьес сабру гьабулаан, гьединго тӀаса лъугьунаан. Гьесул хӀалимлъиялъул мисаллъун бачине бегьула, цо Зайд ибн СагӀнат абун вукӀана ягьудияв, ягьудиязул гӀалимзабазаса цояв, хадув ислам босарав. Гьес бицунеб буго, гьев аварагасул гӀаламатаздасан жинда кинабниги жо лъан букӀанила. Гьесухъ балагьидал, гьев вихьидал, гьесул бицунел рагӀидал, киналниги гӀаламатал жинда лъанила кӀиго жо хутӀизегӀан. Гьеб кӀиябго жоялъул хӀалбихьизе къваригӀун букӀана жиндие. Щиб жо гьеб кӀиябго? Гьесул ццималдасан хӀалимлъи цебе ккей. Цояб, кӀиабилеб, кигӀан цогияс жиндир жагьиллъи гьесда бихьизе гьабунаниги, жиндица данде хӀалимлъи бихьизе гьабун гурого, цинги гьесде вагъунгутӀи, гьесда ццин бахъунгутӀи, гьесие рецӀел росунгутӀи. Гьанже гьадав Зайдица бицунеб буго, жиндица хӀаракат бахъулеб букӀанила гьевгун данделъизе, гьеб кӀиябго жо гьесулъ хӀалбихьизе букӀине. Жиндица гьесухъа босанила чамасдак, гӀарацги цебеккун кьунила, цинги къотӀи-къайги гьабунила, цо определённый заманаялдасан хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чамасдак кьезе букӀине. Гьадаб цӀараб заман бачӀиналде кӀиго-лъабго къоялъ цеве специально жив гьесухъе анила, цинги гьесул тӀад ретӀараб гурдеги ккун, гьебги туркӀун, жинца гьесда абунила, хъачӀго гьесухъги валагьун: «Дуца, я МухӀаммад, дуца жиндир налъи кидал бецӀизе бугеб?» — абун. «Нуж ГӀабдул-МутӀалибил лъимал цӀакъ налъи нахъбахъулел чагӀи руго, гӀужтӀа налъи кьолел чагӀи гьечӀо», — абун. Цинги аскӀов вукӀарав ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, цӀакъ ццин бахъун гьесда валагьун гьесда абунила, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужее ягьудиязе гьабураб къотӀи хвезабилин абун гуреб анани, жинца дур габур къотӀила абун. Цинги аскӀов вукӀарав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго: «Я ГӀумар, живги гьевги гьеб жоялде гуро хӀажатав вугев», — абун. «Живги гьевги хӀажатав вуго дуца гьесда абизе берцинго тӀалаб гьабе налъи, дидаги абизе, цинги берцинго тӀалаб налъи нахъе кье», — абун. «Гьедин абиялде цӀикӀкӀун хӀажатал руго ниж, гьеб хъачӀго гьесда мун кӀалъаялдасаги», — абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила: «Вилълъа, ГӀумар, гьесул налъиги кье, цинги жеги тӀаде 20 сагӀ цӀикӀкӀинеги гьабе дуца гьев хӀинкъинавуралъухъ, гьесда хъачӀго кӀалъаралъухъ», — абун. Цинги ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гьедин гьабунила. Хадув дов Зайдица абулеб буго, цинги досулъ бихьидал доб кӀиябго жиндие къваригӀун букӀараб гӀаламат, я ГӀумарги абун, шагьадатги бегьизе гьабун, гьесда цебе ислам босанила дов Зайдица, жиндие къваригӀун букӀараб кӀиябго жоялъул жинца хӀалбихьана абун. Цогиги аварагасул хӀалимлъиялъул хӀакъалъулъ Бухарияс бицараб хӀадисалда Анасица бицунеб буго, цо нухалъ жив аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, унаго, вачӀун цо гӀарабияс, бедуинас гьесул тӀад букӀараб чухъа цӀанила горбода асар лъугьунеб хӀалалда. Цинги хъачӀго гьесда абунила: «Я МухӀаммад, Цинги Аллагьасул боцӀиялъул духъ бугеб боцӀи жиндие кьейин абун амру гьабе гӀадамазда абун. Цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъосухъего вуссун гьиманила, цинги амру гьабунила гьесие гьеб кьейин абун. Жеги ГӀайшатица бицунеб буго, радияллагьу гӀангьа, цо чи вачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги гъов чи вихьараб мехалъ аварагас абунила: «Биъса ахул гӀашира», жиндир тухумалъул цӀакъ лъикӀаб гьечӀев чи вуго гьав абун. Амма гъов вачӀиндал аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цӀакъ разиго, цинги гьесда гаргадизе байбихьанила. Цинги гъов нахъе индал гӀажаиблъи гьабун ГӀайшатица абулеб буго, цинги гьадинав лъикӀав гьечӀев чиясда цӀакъ хӀалимго, берцинго кӀалъана мун абун. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго: «Я ГӀаиша, мата гӀагьидтини фахӀашан, квешго-хъачӀго кӀалъалевлъун дуда дун кидал вихьарав?» абун. «Инна шарраннаси гӀиндаллагьи манзилатан явмал къияма», Аллагьасда аскӀов бищунго квешав чи, гьев чи вугила, «ман таракагьу ннасу иттикъаа шарригьи», гӀадамаз жиндир квешлъиялдаса хӀинкъун, гӀадамал жиндаса рикӀкӀалъулев, гӀадамаз жив толев чи гьев вугила бищунго квешав чи абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жеги киданиги чиясе нагӀана кьечӀо. Гьесда киданиги щибниги жо гьаричӀо, гьес гьелъие жаваб гьабун гурого. Цоги бицунеб буго гьесул тӀабигӀатазул берцинлъиялъул хӀакъалъулъ, гьесул дов мунафикъзабазе букӀараб отношениялъул хӀакъалъулъ, кигӀан гьез зарал гьабунаниги, гьез нахъасан кигӀан зарал гьабунаниги, гьезего хӀал рекъезабун, гьезехун хӀалимго кӀалъалаан авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун. ГӀадатияв чиясул, нилъеда лъала гӀадатияв чияс, цинги жиндица киданиги жиндехун хъачӀго кӀалъарав, ялъунани нахъаса жиндие зарал гьабулев чиясехун гьесул отношение лъикӀаб букӀунаро, амма аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьел чагӀазулгун цӀакъ хӀалимго рекъезабулев вукӀанила. Жеги ягьудияв Лабид бин ал-АгӀсам абурав ягьудияв вукӀана жинца аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам сихӀру гьабурав, гьев ягьудиявги гьес тӀасалъугьун тана. Гьединго ягьудияй йикӀана жиндица аварагасда загьру кьурав Хайбар бахъараб мехалъ, цинги гьеб бахъананиги, загьру кьунаниги, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьейги тӀасалъугьун тана. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьеб тӀабигӀатазда нахърилълъине, гьесул хӀалимлъиялдасан мисал босизе, хӀалималлъун рукӀине. Амин.